Maleifua mai Samoa, maleifua ngalelei au Setalia, tae au manuia New Zealand, awa uli matangofia le malo tele o Amerika manisi tafa le lalolangi, o mafuta mai ai le mamalo Samoa, tae au manino le tae au tatoa le tae au matangofia le asofito au kuso asolulu lua lua faa, faaftai tele ile atua ila upule faa soifua, wala faa imai ai le leile nei tae au fou, faafetai foʻi le soifua tulu i le mamalo le atunuu e mai se le malosi fai ona faatino ai faiva matiu te masani ai le mamalo o Samoa ia so taʻitasi e faafeiloa i atu ai le agaga faaloalo i auauna totofia le atua i so o se fatatapuaʻi laususuga i le faafeagaiga le maoti Samoa viiga o le atua Reverend Esau Asora Viena le anā ma le faletua iā upulasi sunga le toi ina le taitai o le ekalesia me totisi Samoa so fatasi, Reverend Sione Tau Leota. Pasta visita felava i amosa ma le faletua i avai tama soali i. Pasta solinga solofa ma le faletua i a faavae. Sunga le toi ina o le ekalesia la mo sa toi fuata ina, Reverend Tele Tausanga ma le faletua i a matau aina. Senior Pasta Tau Loli ma le faletua i a Arieta, good morning. Pasta faatili matulino Samoa ma le faletua. Pasta ia feta se kali ma le faletua ia Susana. Reverend Awatama Tofaiono ma le faletua ia Katenari. Pasta sanga le tuila epa ma le faletua ia Fai Upu. Tina malolo manu malo ia Julia Moli. Le sisunga le epikopo ia Sianava te vita kio Sianava ma le faletua. Pasta ainu umuli anga abi isawainaya ma le faletua ia Saipeti. Matua malolo manu malo ya muli anga telesoti ma le faletua ya Potofou. Pasta tu au pepe misa ma le faletua ya Siliana. Pasta ya Kopolama ma le faletua ya Ainga. Pasta tole afua falaniko. Pasta moana tulolo ma le faletua ya Peta kapeteni polo kaivao. Le pa iyo Ainga matama le usonga pule matumua. Tu au ma la taua Ainga le tai ma le va au fonoti. Sua ma le vai fanua fofoma ai tūlangi sa ole masale au mua. Le awhiwhio whaatui to fale ula lau nam tasi ma upu ia te ole motsa. Tā lofa lava. Le maleifua mai o le au mamado sa tātou malo wha perepele o Samoa ila na fionga le tui a ana. Tui ma le ali ifano wa le toa soala ubi le lua malo masiofo. Me se le fionga le taitai sili. Tai e vaenga whae puipuia ia taua tangata Samoa. Lau susunga tuila e pa awelua fatia lofa lupe soli ai. Na ioti ngalu male mana. Lolo fie ei ono dokta sa ilele malia le ngaoi male fale tua e mese o tupu mai e o le vaenga whae puipuia ia taua tangata. Profesa lango le soifua. Ale a fionga ile profesa o le tō whamanino ai o le fōma e o le tamau ahinga. Profesa Dr. Afualo Luanga Laufa a moe tau roa manu wut salele tui tolo waa ma le faletua. Ma alo lava le soifua maua le nei tai au fau. Le whaasala uta le ainga sa tunu mafono i le fionga le sao ia le ota sua tele. Po le fionga foi ia ma fui maono manu seni tu fele ma le faletua ia sua Vivian Perfect tu fele good morning. Profesa lango le soifua malolo ina Dr. Leusa to le afua tu pa isa mau takena seri ma le faletua malo lava le tautua ato nuu. Me se tato sponsor malo si mai haua ile a fionga ia lilo fotu wa manu ma le faletua ia Baby Fretten ma le no fua halo. Fionga ia vui niko la uofo ma le faletua ia moli ma le no fua halo mai sini au Setalia. Sunga ia Felice Fiu se nio tautolo ma le faletua ia Maria ma le no fua halo. Fionga ia le manu ma le faletua ia fafangu le ala misa ma le no foalo mai mele pone good morning. Tuila e pawhai ai ma le faletua ia maunga mu ma alor soifua maua le nei tae au fau se umanu matamua whaalia ma le tausi ia sinta. Alofi po le patu uma Viena na nai faumui na hao le ana tupu fia ma le faletua ia moananu. Ta alofa tele sia sekola siti katoo au le matapula se uma alofa reti funga po a mai oile tina. Aso vale fa lava au teo inu ese Paula Banks fa asu tusa fa e fili le sina le avai Maria Akiao sina le brote tuala Maria Blakelock pepe si itia epa ngalu afisau fo i ese tata mala to o ama tai o malulo to matangi vila wano
Longo I pule peleti to I loa le ifi whaai uwha mau moana e keloma ma lo lava le tatalo ia te otou mātua mātutua. Ia te otou tina mātua o le tātou por kalame e whaafitai fo I lango mā losi le fionga le taitai sili ia ai maise le vaenga wha whai. Ma lo lava le tapua iwa asili I fiti fulisia inu e tele ili wha so tau mamatau. Ngā fopula sa lua tele moas ma le tau si a Susana. Lau fili aro na whai ngafa ma le whaletua. To alima le ifi pope tuala tama le langi ma le nofo halo. Te o sa nele tuna I ma le whaletua I a to mata ngaru wao leota. Tapua I le whau ma le tau si a pepa. Papori I Paulo Ioane ma a kenese. Moi mahalo tani elu tito ma lua timu. Whale tangoa I Farani Swan ma whea o taito. Upui fatu e lia tau ili ma Filipina. Le musu ngā uta Brown Martina. Lolo matau wama pauli unui ma le whaletua ia ngā fosfulu. Pali I tele moangu tuti a punaolo tango ma le whaletua. Whanaea upo le wawawai I ma whaamalu mati malanga o ma. Se yuli ali ilangolango fatia lofa povi ma se yuli whale ula fatia lofa. Sai pere kome ma ano whale good morning. Tuala tau umale lua ale si o muripola. Silia la e o kene ma le whaletua ia le Lovi Burgess. Good morning Silia la e. Ma tau tia sa ngala apelu se asom Celestina. Tu au pepe Josefa se tema makoleti. Sione haitang tau e tia ta afua sua maroini sua pentito. RJS TV upati Ross tuile tufunga vaitovi file moni ma le whaletua King Solomona. V.T. Smith tau whaiula me King I le au pepe lome. Tupa I le vaililingi mau mua nanu ma Marina. Tanga lua ta se samatai ama Miriama. Falana I pupu pani pasa whaapoi ma whaafu. Tau finga fui moono ma Diane. Tupa I whaasalafa tapua I kuka le tausi ma le ai ngari I good morning tupa I. Manusina se Stefano tole afoa ma le fionga ia matai atio sa whaatonu li umata. Mau salafa atalina patiole stawa heni au tangava ia ono sa itu whaanatu eti maulalo. Braces langi Ayeng, Gritel Matangi, Jacinta Vitaliano to itu simati. Fuala au mana o Selina Aling na Hill. Taitele ya te o tauti na laiti, matina fololo tato maftanga. Ma lo lava lango ma lo sile fionga taitai sili. Petronia Salele, good morning. Veni kuva ma Anita Siliva le wi ima peta salua fina umoni. Sunga ya muripola mose ma Maria Ulai. Fono I moana langa aia pele sauma sunga ya kolisi leota ma le whaletua. To sulusulu ngau ngā tau mati elive ma whaaumu. Lucy pa utalo se walunga ma maliu mai. Tau wafesili amitua na I malisi. Na mulau ulu e sera liu whau mati umalu malaya pero tiso moe vau. Fionga ya tupola perenise anau ma le whaletua. Ma le whaletua good morning. Le vave ma Monica Bale Smith afa Malao Brown via ma Janet Langshu whaana ia tia sabalinga ma le whaletua. A mata whai a Vito Josefo Marayana. Moto sa ngale toi tu ma Anastasia. Moto sa ngele toi tu ma Anastasia. Piwiva good morning lofi posia mo a peilua ma Rosita. Mata feura mota Hilton faumuina po wesitangi lima matania. Ni umarikau me valo ia pasu I murivai ma le tausi. Le fetalenga ia le whau wau tu uanga se ata ma le whaletua ia Lisa Solema Leipen. Good morning Lisa. Awa atua Julia le ifi susunga ia taila whaalua ma li tasi. Whautua le Yosia Savila ma Jenny. Ta ateo fatia lofa semilona maunga mainu woti vaina lepa Kay Jelson Kuka. Whaumui na se fosione ala ma le whaletua ia Alabama. Good morning. Sunga ia Mika Mulipola ma le whaletua ia Filomena. Nganga eolo Tony Taleni ma le whaletua good morning. Nganga eolo Papa Sama lupe soli ai whalupenga ma le tausi. Masoe loloane misa ma le whaletua ia Oli. Whaumui na le alali au wa ma le whaletua ia Lita good morning. Le mamea ili malota ma Tamara. Talenga le whalefitu ia le muava tautale le po ma le tausi ia lei. Le afionga ia tofi lau ma le whaletua. Le au anae ma le whaletua ia Lina Tiulu. Whaasavalu liu whaasavalu ma le whaletua ia whaalongo Felila. Good morning whaalongo. Tu le au talili. Su a filigari ma le whaletua ia uli tawai. Taua ale toa pelepesite tamasone fiti saifaloi tu la epa. Good morning taputoa ia feta. Le whaletua ia le ata awe lua tavale.
pita le au tutu manu le leua, me se fo le sunga ia ele tise manu le leua, le fetala inga le fare fitu, tapua inga le Ekalesia Katoliko sa moe ruti hio le fetala inga le fare fitu, lio voli tufunga ma le tausi ia natia, good morning, liunga tale tau whae le tau langi Ropeti Stewart tole foa, talenga ia ono fia na au mamana ia ma le fionga ia sula Daisy ma le nofo ala, good morning Elisabeta ite tamausu, ia mai se tapua inga le sao ia tau manu pepe sopo ta fea mali i tonga tuki, ma le fale tua ia peka paka tonga tuki, good morning peka, le fetalenga ia sa mau le atinga ngai ono soli tamali i timani sa mau mai pest, ia me se fo ile tausi ma le a ingali i malo le soifua maua le nei tai au fau, fa manuia le atua ile, pisinisi sa mau, alo fatele atu tato pokalame mo o lua matua, mafuta mai lunga upenga tufa ilangi o le mamalu o le atu nuu i lunga o le apio fōlinga mai se tato YouTube, fa taitele ia te o taun mafuta mai, tai fo i tusi mai fa feilua i fa alo mai i le tato pokalame nei, ia vi ia le ali, tai lava, ia te o tau le tusi mai ia so umol tato pokalame. Lunga lal matou apio fōlinga, ia se kauka muka le api. Lea o mafuta mai Rin sia osi mai au kilani New Zealand, good morning Rin, ma lol soifua manuia pia foi e vile pi Solomona ma lol lava le soifua maua le nei tai au mafuta mai foi au kilani New Zealand, le sunga foi ia le au tupu e reu pena moa mafuta mai i tufulele i Samoa ma lol soifua manuia, e mesa foi Willie Smith mafuta mai au kilani New Zealand ma lord soifua manuia le nei tai au fau, Brenda Mawingoa ma lord soifua maua i lau sunga foi fionga le faltua le sunga le autostusi o le maftanga HRPP ma losi mai Queen Selani ma lord soifua manuia ia mese foi le faltua tina matua ia to o a matayo mai le HRPP Queen Selani ma lord soifua manuia to o a le fionga ia matai a tiosa whaatonu ni umata ia le mamawa kuama i tato tato ofisa whaasalalau ma lor soifua manuia ia me se fo i isa ia noa ma lor le soifua maua le nei tai au fau ma ia le fionga ia tangaloa taualo whangia ma futa mai Wellington e New Zealand ma lor soifua maua le nei tai au fau mai se foi le fetalenga ia ngafo pula sa lua tele mos ma lord soifua manuia vi ia le ali nei tai au fau fa manuia le atu e tiu te mawhaiva ngafo le fiti saifeloi se iuli ma lord soifua maua whaaftai le tusi mai teva nai ma futa mai au kilani teva e te awai le por le fai pe ha teva nai ma futa mai Queen Selani ma lo lava le soifua manuia me se foi le fionga le faltua ia maunga mu ma futa mai nei tai au matango fie ma lo soifua manuia le tamama lo man malo ia muli anga tele soti ma futa mai au kilani New Zealand ia le ali fa manuia le atua ia te o lua matua Mary ma futa faatasi ma lo lava soifua maua le nei tai au fau me se foi ia se meli ti savusa ma futa mai au kilani New Zealand vi ia le ali i manuia le nei tai au fau la mese mulipola ma ana blue heart tele ia whaaftai ma futa mai wha manuia le atua i lo tai au le vi inga leo le atua tatou te pese whaatasi ai le nei aso fau tatou au lia i le alofa ma le anga le leo le atua
Tes fuluma le iwa minute o Natale o le itu lai balu isini au se talia. Levi ingo le atua sa tātou whaalongolongo ai le nei tai au ma tātou pese fia ai. Ia toi pai mai le Yesu se i toi pai tasi mai i loto ma fina ngalo le nei tai au fōu ma le nei aso fōu whaatono tonu ai. Ia ma taita ina i fōu i le nei aso i le file mu ma le fia mai le ali. E ala le le pai mai pea o a awanga le le atua i fina ngalo maloto le mamalo le atu nuu. Wha malo fo i wha aftai lava ia te o tau uma o e o loo anga le mai pea le tātou wha moe mo le aso whao au kuso a mo le aso whao o ke topa tai tonu fo i a wale o toi mamao fo i le a wha moe. Lea fo i ua totongi mai le lua se lau tā la o le nofoa o lavai malia le ngaoi i le aso ananafi whaaftai tele. Mei se fo i le lua no fo o tofa fili i le aso ananafi le anatongi mai ai le whaase lau tā la. A whaaftai tele lava whaapea fo i hei lala mai le maftanga au kilani New Zealand le uatatongi mai fo i le lua se lau tā lavi i ale ali i whaaftai a te otou. Tai lava le utangia mai o le tātou whaasira silanga i pe o na awina atu le asa. Ia ua leo toi ai te mawhau fele fo i lea po ai a tongi a oi wule tongi ia ai whaatai lava ia te o tau lea wa tongi sao mai lava o tau na foa. Ia mei se fo i lau mō le aso mō le tātou pōl. Ia lea li o na o tau anga lei lango ina peo le tātou wha moe o no a tofa ina nei. Mo le fo i wha malo ma le whaaftai tele i le afionga i a silia la e o kene ma le whaletua i a le lobby purchase mo le se lau tā la lea na awina mai le aso ananafi i a efe soani i tātou wha moe. I a whaaftai tele lava le anga le lei i a lea o le atu le lua se lau tā la anga i lalo le Air Force i a wha mauina i fo i le ulua anga le lei ma le a soani mai i le tātou wha moe o lo lumana i nei. O le tele o lima e mama ai se avenga whaaftai mo ia me alofa. Ia ua soani mai ai le ngata fo i tō manatu i le afionga le tai sili. Ia male ba e nga whai e pui a ia tau tangata. Ia a o loto fo i manatu mai le tātou mafutanga i lunga o le tātou Paul Kalame i aso taitasi. Mo li atuai la le whaaftai tele mo o tau le alolofa mai le tātou Paul Kalame ma le tātou wha moe o lo lumana i nei. Ma lo le soifua manuia i le nei tai au fōu i la ua fionga le ulua i ali i leo la fitanga tuinga mala le nei tai au le mafuta mai wha manuia le atua i lo waso. Pea fo i heni welese, heni, ia wha manuia lava le atua i ato o heni le nei tai au pina tau. Ma lo lava le soifua maua me se fo i papa sama lea ua mafuta mai.
o te tatonu ua manawa fo inga nuenga papa samba le nei tai hao ia vi ia le ali i whaatai tele. Ai mo e o loo mafatia pea i ngase o le tino. Tau mi ai whala efu ma le apulusia o tō whanga i so o se maota ngase. Ai meise totonu o maota malawa o loo tau si ai le tele o soifua ngase o le mamado le atunu i nei tamaa o tina o uso o tua ngane e meise lava i nei whanau pele. Tau ia ina ianga le leile atua pule tele o le atua alofa ma le alofa muti vale. Le atua o wha malolonga o le atua whaivahavenga o le atua tani mana o le atatau te au na iai. Ia sa umo le nei o le nei o lang. Ia wha manuia ma ia tali mai tatalo e pei o na tuina atu. Mo o tau o e o loo mafatia i ngase o le tino. Ia sa uma me se lava le tina matua ia seu malofa te funga mafuta mai i Alaska. Ia tauia ina ianga le leile atua wha atoa nisi mea o loo le i atoa ai le malosi a te oe tina matua seu malofa te funga i le ngalo lava oe tina. Me se nai matua ia futialo lutena whaleono ma le whaletua ia whaamusu. So i fua matua ia mesfo i po ia ai ngase o le tino. Tauia ina ianga le leile atua. Lango maluina o tau ta o tonga ti ngā i o nā awanga le leia. Mai se o tau malava wa le o maua le vaai. Le mawhai fo i ngangana o na wha leo tau suafa. Ia ta atau si ima i wha atasi atu i le atua i le nei tai ao. Ia soa ni mai le atua ia te o tau matou ngase. Ia mai se fo i le soifua matua o le malua le atunu o le ao sina. O e ua ova atu ma le fitu se furu tau sanga i tau mfua. Tau ia ina ianga leile atua maua lo tau fia. Ia maua fo i se whaasiri ngā malosi. Ma futai ma ainga. Whanau pele wo ma e masani. Pese lea wa tāpena ina le tātou insinia e momoli atu ai o mātou alofa anga mo o tau uma. O na tālea o le itu lai walu i sini au se tālia. Tau ia ina ia whamanuia le atua i le whianga iai. Ma ngase o le tino i le mamadua le atunu ui le nei tai ao. Mai se fo i le soifua matua o matua. Ia o le alava i le i o mai tātou whai mahalo tai ao. Ai sa o whaalongolongo ananafi lunga o penga te whailangi nisi o talafou mai sa moa. Ia o lea ua ili manei o leo lea li i lea mai sa le la valu lea sa ia tangata vale ina foi ia stasi foi o tamaititis folua tau sanga e pei ona o tau whaalongolongo ai foi i whamatalanga mai leo lea la ua tau fia nei lea li i leo ia ua uma foi ona whai le whai unga le nuu i le ali i lea i lea sa ia tangata valeina pena ia whanaina tu lo whaafonga mai e Samoa le se tamaititis fululua tau sanga o lātou lava. No, o le whamatalanga ua tupu whaapea. Wow, ai o le li i lea na ia whanaina le fululua tau sanga e whaise la whaanonomi ma le whaise la whaanonomi ma le tua whawhine o le si tamaititi le fululua tau sanga. Ua iloa nei la tamaititi le fululua tau sanga. Ia a o le tua whawhine e whailto o lua nofo ma le saina. Ia walu loa la le tamaititi le fululua tau sanga ua tau loa i lona tamale, whaanunumi lea lona tua whine ma lea li i lea. O le ala ika kele lea o lea li i lea ma ia whana ina i loa si nei tamaititi alu toto talo o whae u whaamutat so i fua o lea alo lea tunu. Ia o mafua anga nao nei mea uma wa mafua le vave tele o le wha o lima o le mamalo o le atunu. Ona o le taapea i o whana ia wa whaingo fie na whaatau le whana i whana ia na mai whaasolitu la whono a la uli. Bisinisi whana la uli ma o na alo. Lea wa whaingo fie i na taape ma maua ia whana ia o aso ia. Se ka ke fiu fo ili me kausu e se whana. E ka ke alboku ai ia pai malawhai se ia mai ala lako purkasi se i whaalalo ai tato. A o aso lani, pi paunga o mea ngā mawai ni whanai la aso na o tangatai.
e restala le ia vai tai mira nei so ia wa pe ia le meta alon me le wa ia nei ta la tu la na mai ile fo I fa la vela ve onga tu la I mai sala valu mai fa tal no ina fo I o le pule nu o sala valu ia wa fa te a nei le ile mai ile afio anga sala valu e o il fa va ia le me le mau ia o le fo I wa fa talia le fai unga o Samuelu pe tatala mai tua Samuelu malpasita ia pe tatala mai tua pe le ai le o tu mai le a fa talia le tasi vai aso e o mai ai le fai unga al fa masino ona o le tele o suafa a Samuelu o lo fa nga haina kalo sia lava awala ni tatala ina mai tua awalo no winga tasi fo ilea a tūlanga o le a le o I fo I le fa masino nga le tausanga fo o eo te tonu fo I a fai tala mai tua o atu fo I tausanga fo fo I su Samuel ia ai mai se ai fo I le pui o le saunga le mua Samuel le lava le nofo ai ai tonu o le fai pui o le potu tau fia fa tali ai le fa masino awa a o ina ma e al fa masino o le unga lava I fai pui ai a fai foi ai o le ungol fal pui ia na to ese mai le o le taimi le nofo mai ai nei taimi se ia o liat ai le ni ngal wenga o fai la lava na nofo wai le fa pe wa ia sona fa salanga wa tuli ne o le ana tau fia walo na saunga le mu o le umalo na fa masino ya o ke le lo lava po le ale mea le inga manga o tatala mai tua Samuel fai o le pala ai e fa tau no ul fa masinonga le ala wa mawale me na loto ia ye tolo atu itua ia fa masinonga se uma su nga kupe ma me uma fa pena ma se ko fa ngi se pepelo fo ia o ia pepelo e mafaiona la tau faia valu se fulu ia moli mawale o leo o le hala le ko inga pepelo e mafaiona la tau faia e se fe mai ai la tau male fa tu puina o le fa nga fa vale valia ato ai fo I male loto ele ia o tala tu na mai I Samoa tato fa masinonga o lo iluma nei ta upo lo iluma nei I ao o ali ima malu le malo ia nei fo I fa lave onga ia e mali ale mea pe fo ia ona o fa fesili ngiale ia le utafana la uli lena au mai oi e ia ala o mar salonga mo o manato le ngala fo I ta ape lunga o penga ta faila la pe ia la ko mo fai ka malo e fai sanga ami e ka lo fai male au vai ia o fanga nge ia nga fi male ala nga kawai le uru ki fasa o ai lalo ele nga kawai le uru keke le ia maseisia me e mawhai fwoi ono so ani fwoi le au kau ai maa ia e maa lo lava le ono sa ia te o tau uma o tala atu nā mai tatom tā upu o loo a vivesi ai nei mawhia mala mai to o telo le mamadwa le atu nuu ia I nei mau whaalave tupu mai Samoa ia e mai se fwoi le faufaunga lea ua tali ngai le mamadwa le atu nuu ia po o ai tonu lava o le afasanga I ai le au o le faufaunga lea na fai au I lea I se o le tausanga I o le mea vave ai le umianga anu tausanga ai tausanga ia lea wa au koso au koso se tema ia o aku loa ia me le watolo ia I al whamasinonga tato tilo loa lea ma tato whaanongolongo I le au faufau ia ai kuku le au faufau a wal whamasinonga I pei o nanu mana I nei lea ua mafuta mai le tapa au fasina ia tole e foa le nganga whaaloalo e whawheloa I la wafionga I le tuia ana ave au malanga tama whaasau a le itu malo le na tuina atu ia o le tonu mai pea le whaululungo le ainga malo siva ne fo I lau talainga I la ulu le tau lau niu ia malo lava le soifua manuia le nei tai au fo Mano foi soifua mananga ma inu man ne fitai ma tangofi le fo mo le lofa le tu ia tatou ia le vatua foi se famtalanga pion masani mo pe no fa tu lo le fio le nganga pa ia
I le tātou mafutanga, whaiwhai pēr, ai mese fo i tūlanga i masani ai, tātou amanga tau, tātou te whaatasi, ma le tātou li whaola, manuia i me uma tātou te whaia, ma maa losi e tātou savalinga, le whaamoe ia te ia. Ia le tūlanga nea ne tai au, te pena whenua whaatalo whalo ia, te whafua i le pa ia la sindasi, le au whaafonga, huso mutu whaafine e kiliso, ai mese lavana e tātou mātua tausi, o e fia tātou te whaata. Tātou te aleanga whaatasi, i nepo kalame, i whapena lava, na elo nanga leimlo na alofa, ia puspusia e pei tātou, ia tātou maua e pēr, tātou marosi, a wahafo i tātou tatalo mo tātou, o lo ngā rue, ma roso i fua, ma lo foi lange mai nu. Ia, tātou tau whai whamalo i lea lofa ma le anga le leo le atua le nei tai au fau. O lea uke aka le whai mai ia Mary Maufatas. Mary Mafautasi. O ingo usai kukongo le midikeri a USA. Le aila me, o ke le i le midikeri a USA. Ingo o midikeri a le Aurusia. Kesale mena fe me tau senga. Tu e whamanatu mai ia te o ea. Maanga ian maa singar kau. Io le tūlanga nei fe me tau senga. Whai tau senga. O le tātou te tau whananganga. Ta te leo tau i nā taua e te tala noa mai. Elea. O leo o whai e mako au kusikusi a. Leo ke kilo mai le foi whai kaurunga o penga whai langi ka ape ai foi o isi whamatalanga whape o la e ka whai lau ni e whai sanga ami. Whai... Ai lo foi leu ka fanga sko ngola uli nga mai lai fai ia fika mamao tangata a ia le ala ia o anga ami dikeli ia le fanga nge ia mare ala ti sai sa manatu mole tunu e alusunga la uli e maintau mafa vo kau kaso fala ai sa maleu ka fa ala sa maleu ka fanga mapulu fa fanga ida tu ile le watile na ma ongale tu ma mardi wa ono le ongo le pulu fanga na sa maleu sunga ina amai e paso tu la fono tu ngam talanga ole na sa fola le tu ole atu milion ya alfa pena tu atu yo to 5 milion to te le to ta fa mai ma to na to te don me to na fa ai no fola la fa atari le tu 1 milion ai sa foi milion ai sa foi tua ma ona sa lenga binga batu milion la sa ni fa le mele ai fa le mele ale na fola ma balo le tu e pule o to te le to ta fa mai aloha mai ave ese miska o ave ese fai pule le aku o ka kosu I kongui o me fa penana dala wata no mai fan la fa te tari le tu se sau sunga e laudi a ore me foi milionga a se mentau ma fo ka ka le soi fuanga sa mo me tau ma fa me se lava wa ka me ai le sa mo a ka la me ai sa mo o e ko ia miska o fa kwang ma fa nga fa a me sidinga ka la fa ka le ku e alu fa ni me o fa e ora le kala o mai fanga o ma fa fauna la ori yang pisini fanga ai ona ke le me ai le ku le wa mari di tanga tele tu ile kele o nei leo ile o mauti noa la ne a wat fefe ile mia se te mete sa o te to turi no mole tu e fatu ese eu não to ano fa le tu uma termine e fa ora o tala telefone e mi ka I mai langa u ka fanga fa ku au la aku ia male u ka maa e kasi langa fa aka ai van ma ala wan ku e pase fa Ola ka fa aka mai fanga me la ka ke ku ai van wala wan Isso me lo fai le le me lo fai da budi le la tu tanga te me fina fa mai de fiang pa ia de tu la tanga te tan le tri tama me se fa la ai ko le ala le mena le tu esa vai la e live a Solomona e ko pa sai la va longa fai ai anga fa ia e le talo fo ia manuia la va manu tai au fa tai nu ma fai lava o tō ma whāra venare. Ma matina. E re ma whai nare leise mea wasenga I nuu, ma toha whāra venare tere. E re tau fotu fo, I le ma whauwhaunga, mai na nganga o le tua. Ia whāra venare, ia ngā whai whāra venare mo I fo singa ponga aka whinga. Ia ai le ngatari nā.
ia e whapena o na tātou mawhawhau. O lo iai whi au tāu e tonu mea. Iwi en tātou tari e. Ai tele ia o onga ma whi au tāu a lo mo mori mai ai. I lea tāu ma lea tāu mo tātou. Ia wāwhoriti le tātou fo i mawhtanga pia na masani ai. O le aso la nei, o le aso valu, o le aso fitu o le masina valu duafe dosu mai wha. Ia o whamawina i fori nei maru whalenganga. Ia wāwhoi ia te tātou savalinga, whātasi mātou ta māmiti nā mātua. Ia me se foi uso matu whawhine e whiwhia tātou te whitu whaai. I le nganga o le atua i le tai au, ma le tai au. Pia na whaatu loe foi le whio le nganga pa ia. Ia tātou tatanoa, ma tātou tatai e. Ia fi au tāu o lo mori whawhanga ina ai, le tu whala nganga i tātou i le tai au, ma le tai au, e ara le tātou pokalame. Tātou nu whai tō tele foi o nisi, i whangau le whia. Ia aua, pole, o le upole li e sa o le lava. Ma ai ono i tū, la vea o mātātou, la vea o tō, la vea mātou. E ala mea silin tāu, o lo mai esfi au, e whapena o ngā mō tātou. Ale lei, whao ngā, ale lei, tuani o tawha, e le uwha sa moa, ia e whaitalinga o tufunga uli, e ratu disitalinga, alu disitalinga, he tohe tā milo mea se teimi. La lave au o tawha upo le tua, so swani e to oemono waso. Le la ne tai au o te to e ofolofa atu le fio le nganga pa ia le ne tau, le malei fua mai, le soi fua maua ma le langi maina, ia te o tole la futu noa ma le manuia mai le atua lo tātou tamā, a toa ma le li o Yesu Keriso lo tātou wali i, ma lo tātou whaola. O le tātou tuspai tau mo mai le salamo e tolsu ma le lua, ia whai tau mai le whai mua, whangata le 5, ia tātou loa le peso salamo, la tātou whaungaina, ia lona whai mua, ma whai pe 5, e mai whai si au tāua mai le tua, mo i tātou nei tai au, aina uwha ma le mori. Amu ia le tangata ua whaamangaloina lo na sori tū la whono ma ua uwhitia la na ngasala. Amu ia le tangata e le tausalaina e le alii, e le ai foi se olenga i lo na loto. Na o whaalongo, o na pala ai ai leo wivi i lo whaitio i le aso atoa. A wasa ma mafa lo a ao i lunga i a te au i le ao atoa fo i male pō. Wali ua lava lo maalosi i le vevela o le tausanga vevela. O na o whailo atu ai le i a te oe o la uangasala. Na o le ufitia fo i la ua meo tonu. Sa o whaapea o te whaali atu i le alii o sori tū la fono. Ona e ave ese ai lea o le leanga i la uangasala. Se te whaita man whai upo e nima wha mole aina u. Ona o whailo atu ai lea ia te oe o la uangasala. Na o le ufitia fo i la ua meo tonu. Sa o whaapea o te whaali atu i le alii o sori ngātu la fono. Ona e ave ese ai lea o le leanga i la uangasala. Whamanuia le tua i lana upu i le nei tai au. Ua tātou i loa le tusi ni nei a salamo, le pese o tāwita. E ona whaita uma lava, e ona whai upu. E vua whilwhilia nei whai upu ia e 5. E mau ese tātou whaasoa, mau o tau tamamti nā, me se tātou maftanga. O whilwhilia le whai upu le 5, na o whailo atu ai lea e a te oe o lau angsala. Whailo atu ai lea i a te oe o lau angsala, na o leu fitia fo i lau amio tonu, sa o whapea o te whaali atu le lii o soli tu la fono. Ona e ave se ai lea o le leanga o lau angsala. Mafua na maua se ngona tāua le upo le li ne tai au, ono mea o lo tutupu. E le ngata lo tutupu le tātou malo, tutupu tono nu, tupu tono ainga. Malo tupu lava ia nei mea. Aua tāua tele le toi whaatepa i tua i tātou, e toi suesuina i tātou, o le tātou malo losi, fo le nā le tātou mau, tātou sabalinga, ia tātou wō mamā. Tātou wō malo losi i le mamā. Ia
me uma tātou te whaia e whaavae lunga i le loto mamā. Nai paua le whaamuia le sau, amuia i loto mamā, wala tau te ilo atu le tua. O i ro whaalia mai ei, le fiong pa ia le tua ala mai le pese Solomona, o loa mai a iai tātou, le tau tau watu, o tātou wangsala ma tātou waivainga. O le to tele lava o le au whinga renga to tofi e le tua, e mafuri lava le launga i le alofa o le tua. Tano lava tātou te lo uma lava tātou i o le au whanangolongo pēr tātou wō i whanangolongo i au aunga le tua. Ia e pe mafuri lava. Ia e whaale langua ina le nā tūno le tangata ang sala. E pe mafuri lava i le alofa o le tua. Le o le mea lava te taunu whaeloa le alofa o le tua. Ai ei le vaenga sidi atu foi o no tāua le tātou soifuanga o le whaeloa ina atu o tātou wangsala. Pele na i le tātou matua whiriwhiria ni netai au i le pese o tāwita o lo tau mai ia i tātou i le tūlanga na le tāua o le tau atu o tātou wangsala. O na i le mea i tu atu. O le wala unga ina le alofa. A o le tau ina atu le angasala, o lo iei le mele i tu atu, o lea e malama i le alofa o le tua. Dong wingana tili le banda sau whaonga lua le alofa. Tele lewa le alofa le iei tātou, le alofa masani vinale. E a le alofa whale anganga lea e tau mawhai tātou e whamatala, e te mawaina pe a tau ina o angasala. O na ilo la iele ne na lofa me le tua ma fa mangalo o sala. E se man nei o le pese de ta vita. Ma nei ia e fa pena na fa mausali ai de tato fa tua ma tato savalinga lo fa nei. Ma na tua foi tato te le fia ile ta mai au na le tua tato sala. Ia ala un mo fe au una le fia le to tele tato. Pe ata ta mai ni tato sala mo tu na fa pena. Ai e ui le fie pe ata mai e winga le sala ai o te malama e te malama e tato te malama e le ma fai on tato wi loa le lo famoni le tua se vanga na ua tato i o e ina tato wang sala ma le liu e se mai ai ma tato wi loa ai le alofa ofo ngia le tua le mena le tam fai tato e fa matala ia le tele le lofa o sara lau nei, le whamatala o le alofa. Le alawa toi ngā lofa, le lofa le tamā le tina, le lofa le tamā le whanau le tamā. Ia whapena foi le tātou mālo, ma lātou whamalamanga o le alofa. A leo tātou te wawa ai, i eile mea te le lai tua. Whapena foi tono ainga, i eile mea te le lai tua. Le wā o ina tātou le netai au. O le alofa moni, a lea tua, se vanga nā ua tātou i o e ina tātou wanga sala. Mai nā tō tele na awa lofa le ia anu tō atumu le anga sala. A mata mai te tonu, pēla unga ina te tonu o whare sāmea umalava, e oa tonu o tātou mālo i tonu ainga, le ai alu wene a lofa le nā. A o tū o le nā lofa, e ta tau ono tātou i o e ina a tātou wanga sala. Me whina e whiwheu ai tu no whiwheu. Me whina e whainga tāi. E whainga tāi tele o mea o tātou wā ai nei ma tātou whālongo o i unga o whamsinongo i unga o mea tungni. E wha ne nefu le mawhau tangata o awina. E mafua mai o na lai whainunga o le alofa. Au le tau le angsala. Le tau mea se. Le tau le solinga o le whaavai le solinga o tu la fono. Aia, waufi ufi le alofa. Le alofa la lea ia awan nei whinga le awan nei whenumi ai i tātou mawhau. Le alofa le tua o lo whapenanta la ina ai la le alofa la lea lea wo se e whapiante le o mea. Ia, e le fuatasi. Toi titi lava lea i se maftanga i le tupu o me lea. A le mea lo tam whai le nganga le tua i a tātou manino le netai au. O le alofa lea le tua, pe a e i o e ina, o se mau leanga, mau tau wha leanga,
ia me se me lo fa penana e faia wa fai nei le uso tangata a e sala mo ma e fatu ese le tua o fa matalaina o se ma wang sala tu na fa pena o na laftu e lo ile lo fa le o le lofa o fo fongia le tua na mena ta o le lofa o fo fongia le tua se mea matua e o fo i lava ia le ngangala nei tai au ma le fiau mai le fiong pa ia le tua o lo iai se winga e tā la i atu le alofa o le atua e ao fia mai si nā tūla le atua. Ioi, le ali si nā tūla le atua e ino le atua le ngasala. E le wha pēla na tala ina atu le alofa o le atua, ma tatu tala no le alofa o le atua, ma wha atino le alofa o le atua. Tāu tufoi na tā la i a tātou le nā tūla o le le fia le atua, ma le ino le atua le ngasala. Sel mana ia pālengi o menei. Le mela na le tupu nei te whalavelave, wa mafuli te le tātou le tala noa i le alofa. Ioe, ia, le tātou wa ai ungo whamisnonga, e sori whawai, sori tu la fono. A e ufiufi lea, e ufiufi lewa le alofa lea e tala noa tuai. O le alofa le nā, e le lewa sau lewa, e le mela e misi. La e misi lisi vaenga sili lea o na tā ua i le tua. Vaenga le sili ina ino le tua o le angasala. Tā lai. Ia pāleni lei, e whape nā fuina solo le lei, le sabalinga lo tātou ie nei, tātou umalawa. Tātou umalawa, tātou te fia, tātou te tufa le lofa mleanga leo le tua, tufa atu man ino le tua le angasala. Wa tau mai ai tātou le fionga pa ia le nei tu la nei fu yaso e ino le atua i tangata tala pepelo. Whawhaingo fio na malamlama nei whalau te riri tātou angasala. A leo mutua manino ma le nei tai au, tau tino mai le fionga pa ia le atua e ino le atua i tangata pepelo. A whailau tātou tangata pepelo, mutua ino le atua i tātou. Whapenala me ia tātou te whalongo ma tātou wa aima whi naunga lo whai nei o le tumu i tangata pepelo. I lawa tātou ilo nisi o tangata o whaingo inga o king pelo. Me lana e ino le atua i tangata mata wha mawalunga ma mata whau leanga. Ai vai fōringa o tangata whapenei, te loa tuai fōringa e whau leanga, e wha mawalunga. O mea ino ai le tua. Maisi mauang sala. Iwa tātou iloa ni toa tele o tangata, wa mari liu, whinaunga nei, wa mari liu. Ia, le whai tuas whamtalanga, tā rofa. O le whinaunga nei, e hi ure langi. Se mea fau lea wa tupu tono le tātou atunu, wa awhia uma le atunu, awhia uma ainga. Lana tau tarafa a pēr whainga le tātou, langa wa awhia uma. Sa whale a awhia i la aso. O se mawhatianga tele le nā roi a tātou temi nei, wa le whēaro whani ai. Ona e le o wha mana malai maina, e ino le tua i tangata tala pepelo. Le o fola mai ai, le whionga pa ia le tua. E whamasenu ina le angasala i le a asa, il nonna tua sa. Fai tau le whata oto e ono, anon whai upa sum le ono, ma sum le iwa, olo iai le whamatalanga o mene. O si ata le nā, e whamanino e tātou, wa lewan sara lau le atana. A lewo sara lau sa mua, pese mea fau le hai, wa lewan sara lau, wa lewan tupu. Fai tau tusi nā, e so swani e tātou, e whamatalaina hai. Na whape atu tā vita, na au whailo atu la wanga sala i ate oe, ma o te le i nā tia fo'i la ua mea tonu. O te tau atu a o soli tu la fono le li. O mea nā sa tau e tā vita. Le te tonu o le salamo le tolsu maluan whai pelima, na au whailo atu ai lea i ate oe, o la wanga sala, na au leu fitia fo'i la ua mea tonu, sa au whapea o te whaari atu i le li i o soli tu la fono, ona e ave e se hai lea o le leanga i la wangsala. Ioi,
Whaamata na tupu na mea pe nen tupu ia tawita. Ai wa whaamangaloina i le tua. Ai wa solo lei a inga. Ai wa ngai le lei ta mama tina uso mutu whawhine o male pe lepe le neiang sala o le pepelo ma le ufi le alofa. Ai le loa e ino le tua i le sala. Ai asala mo ma tau tino o le wa toso. Toso pea le nei mta upu. Ai sea ono le maa losi o le sala. E le manatu maa le tua i le sala. E le tu maina le tua. O tātou wola e se vai teimi una o le nefu, ma whaane nefu tātou le sala. Alo sila mai le tua. A se tasi fo i se ima whaiona wha amalia ina. E se tasi ima whaiona wha amalia ina le tua i mea lo tutupu mai. Wha amalia wha awhea le tua, wha amalia le loto anga malu. Wha amalia le wha pale. Ia i lātou wa solia na polo inga. E se tangata whapena. E tu lai mai. E whai loa atu le tua, le teleo nei mea he tutupu. Wa soli o polo inga lo tātou atua. Ao sesi foi. Wa whainga tai tangata i aso nei ona tali tonu e ino le tua i so se mea. Ai mese lava le sala. Talu ai, o le tātou vai e whamatala e ino le tua le sala. Le ala nau amata ina tau le tali tonu tangata. Tau le tali tonu tangata langa e tātou te leo tala noina ma tau atu i tangata e se le lātou mea le whai i le sila whangati le tua. A leo au ina i tātou le awala e whamanatu mea i tātou. A mata atu ia i tātou. Tātou sawa vali ma le malam lama le tātou whinanga. O le mea moni, e le i whaangaloina le tua le angsala. O le hei, e le wapea e tu mamaina le tua le angsala. O lo safa ai tātou ma le tātou atunu. E ui lava i nisi, e ona whaafōrina peia le si meo tupu. O le mafuaanga, e ino ai le tua le angsala ona, pe a le whaamangaloina. Le mena na o le whaamatala, e ino le tua i le angsala, pe a le whaamangaloina. O tātou la, tātou talanoa, tātou umalava, whamanatu mai, a le whaamangaloina, e ino le tua. Fia ni angsala mani mea lo tātou wa aiman mauti noa tangata awa oina. E le oe whaamangalo. Le ala nā wa umi ai e tātou mta upumba, umi ai e tātou vevesi. Ona sila mai le atua, le te leo le whale tonu. E tu le se ai tangata, ma ve se ai tātou tofinga le ola e whaavavau. Ono le angsala. E i unda tātou wo ai se tu langa tātou te le mana na ai. O leo wa tātou i le vai teimio le maram lama. Le poto me le tamai o mai le tua, e whain tātou fō ai whawhi tauli. E le whina ngalo le atua ia whano se tasi. Ai loa e tangata umma o ia o le atua. O le whamangalonga le atua, e au mai ai le toe fuata ina, ma maua ai le tangata ngasala, ua sala mō i le oli, ma le whaamalia ina i a Iesu Keristo, ua na o ia o le tātou whaola, ma le o la tanga. Na au ia foi le awala, tātou te ui ai. Ta mamati nā, ia le tātou maru whare anganga le nāru whangia le atua. Whapenano wha lautele ina, no nā nganga i te tonu ia tātou taito tasi. Ia tātou alofa fo ie o loo whita mai ai tātou. Tātou mua le loto whi whamanga loa. Tātou whi nau whaatasi ma kiriso whaftainu mo le avanoa. Malo, taile. Fiongal tapa whaasina to le fua, mo le tātou malu tai au nei tai au. Wiana ianga lele atua ma wapelo malo se walfa awawina o tātou pokalame le malu tai au. Tai fo i le li i nana upu sa whaalongolongo i nei tai au. Ia e sanga tō matawina i pēr so i fua whaatua tua. Alo e se mai le leanga tu tasi o tātou whina ngaro i le atua. Ia na te whaatau tai o tātou sa
mai le tele o whaafitau li maawale o la pepelo. Pe se lea tapenaina le insinia e salani ai le afiong pa ia le atua ma whaawau tato po kalame. Ua whai matou
sifunu male vana minute ua te ai nei le tula valu isini au se talia levi ingo le atua soifua tala i le tala moni le tala ia Yesu ia e te fiu lava e tala i tala moni e le mafaina pio e moni lava le tala ingo le tala moni ai fia e tala pelo ma le pelo mawhai atiri le pelo ia e ngalo au pe pelo e whai le aso ma le aso malo lava le mafuta mai nisi o le tātou au ainga lea fatua mafuta mai tātou api o fōlinga e whaamanatu atu le whanotanga le nu o le pā whaia lea i le numerous fulma le fitu o Bradman Road i Shelby i le itu la e tolu i le aso se fulma le tase o au kuso o le aso sa lono wingo o le asa lea la asau nei i le whaafso ta i la le numera le o whātolu lua whaafitu lua ono o iwa o whātolu lua whaafitu lua ono o iwa ia po le valuono fitu valutolu tasi ono lua valuono fitu valutolu tasi ono lua le fionga ia tawa ale toa ia wafo i le tala noa ina o le tau ta upu isi whaipule o si o tau wafio anga ia lea malanga mai i le wha moe moe o le tātou HRPP e pei ona lomana i nei i tū lai tolu i le se fulu i le aso se fulu ma le tasi ia no wingo o le asa le lupole no wingo o le asa lea o le asau nei pe a pule alofa le atua i momoli atu i ai ia lo tau saifua ma se ola i le aso ia ai wha manatu atu fo ia le tātou tausala le ami tausala le ami e whaia lea le itu lai tasi i nei tātou maota i le itu lai tasi i le aso se fulu ma le fitu au kuso so ma le fitu au kuso le asto nai ia lono ingo le asto nai lona tolu le na whaia i tātou tausala ia wāre wha mai a ina o tātou wha moe moe pei ona ato whaina ia o lo o toi mamau tau no ulea whaufuafuanga uma o tātou wha moe moe ia o ai lava la tangata uma o le mamadu le atunu o e lango ina le HRPP e papa au ma fio i nei sini au se talia i te fia awai ma e fia fsosoani tausala le ale ami te leele a manoa e talatu mo o tau te awhiwhio mai, tātou te fia whaatasi, tātou se siva whaatasi, e nei lava i le tātou maota nei, ia a wale wha, tāpena ina ma wha le leia o tātou mea i e tatoe, ia e pei o na tala noa ina i le tātou mawhtanga i le taimi watua nai, tātou wasto nai, ia mei se foi, ia le tātou siva sa moa, e whaia lea i le asa tō nai pe a pule alofa le atua e au lia le masina o ke topa ia i le whaatau no wina o le tātou wha moe moe lea i le aso wha o topa ma le aso lima o topa as wha o topa tātou fia o le hola le pālangi ia aso lima o ke topa ia whaia le tātou fia i le hola le kālesia o le o le aukuriki ia le hola na te le i nei lava i Plumpton e ai le taimi i Plumpton e ai le taimi e wha i loa atu ai ia wafo i loa fio mai ia le ala i ai tato tausala lea e ato whaina nei le aso se fulu fitu o le ami wha mai ai tato tapenanga i pei ona i ai to le fo malo pei o le tunangana i ai le wata pena i tatou fia lava ne wa matua ia na lava le nganga fia me le nganga tai ine ne tai au u le wa mata na fai tau aso tato fa moi ne ane morode masina ne au kuso ia solo masete ma ia o kitopa roa ia paro sa mala le na o le pala sa mo le sa mala le folo so le minsta o fina le o fale mai ia le la pa utonu ale sa mala le aso le ia papena lo tato fia fatasi o le tapenanga lava e tapena mamao ia papena ona langa lea fia ia le toatele o tangata matua i nu o tupu mai e o se tato tunu e le se kunga mea fina le tunga whamoe fina le tele ngato au pa tangata fina le e le o maua la tu le nganga o fatasinga le aina
le ala foi na o whapena o na fuafua mamauina ia me se foi ta penanga ia le ana manino mai lava le fionga de te sili pe un tatu tanoa le sa ia e mo miela se tu se batu ia tato ia le ala lana e tato te loai ia la wa ave le tato wa tusi matulanga whapena ia wa foi ta penanga ia wa whaingofia foi na malanga mai le tato vaenga whai o le HPP ai nu e win tato tanoa i de porkiki ma tato tanoa i me umalava ai ai ane mea lai te taun tato malamalama le tāua mea nei ne la tato vava ai i saunuanga fo i le la fo i pito lato fo i ta i talapero i au whai mai o la kulia ku kama le ai ia sa ta whaalongo atu whaapea mai ia a mai se tusi nai se abatu alo i ai tama le foi tato te mawina me sa tutupu foi atu i tutuila e tana no ane tangata i mea le ni pepa wha mau e tana no ane wha mai la tutuli atu tama o le la whiro pin tama le leimbo tama le anga le na o mai ia poni sifi o kala pepero o le whainga mai o whamtaranga ana sa noa mai lava le fiona tete ia nei o le vinga lo mtalanga inu ia mana mai ese senga o tai o le atunu o tai la to te loa mahava i lo tai fina le lo o king pero ele tai to le afua le ia fiona i le sa fa pito ia fia mel pale mia or kai nga le ai o le te tala no tu ala to umana wa tai o le atunu kai nga la ko wai wa vai nga fa fai tai la le atunu le fiona le sa fa pito ia vai fedai e tātou e leo tara noa mai le whionga te sili inisi le tara usa mai dawa le nunga le tātou whapena fui na tātou le le tau whai atu ele le tau whaamamlama tu ia manamlama tangata leo ngongo nei mea le pepelo ia asau nei sau noa whapena le tāua ia tia nanga leo te awhia dunga le vaanga lea i mo le mea le whaaloaro ia nunga o nei sau noa mamaru mai le whionga le te sili le susa e batu se tusi le wa batu tusi mo manta pena maru le songo fua a lato pe vini nei ku de ku kama do minga ka mai e ni o bala o dia o mai lo fosi de maso pe folinga mai si o kama le staria fa ngo fia ana mea e de lei fo i me fa pena e nu e tato te fa amana mala mai de mamado le tunu e le to yesi si to se ti na fa telefo wo umali taimi le na mali ai le malo le tunu o sa manatu lava ai atu lai mai whainga malo lea ai a maua se fesoasoani e sidi atu mangi manguia e sidi atu nai ro mea nitapena ina i tu le e pamane i HPP lea la sa muli matau lia fo iwa leva o na tu lai mai le fionga tai sidi man vaeng whai le HPP la tau te ina le malo Samoa o lea la e wa se etia umatangata umai pepelo ia sa fola ina e nei tangata ina ia lato maua malo telefon lea la wa maua lea wa lato iaide ia ngau makamakai i lato ko mengi fa meisi o fe me ho ia la wa ko ko malo fe me so e ngaku a fina mena na le wa bamba me luta ba le te fa mutala tu le nganga i pio le nganga le te fetine o le afia mai le fianga te sili a takta tu le e pa man mamalo le HPP e o mai a le anga whaatasi ma le mamalo le tunu Mahaliela mese lava ta māmatina mātutua sa lato whainga renga i lalo le malo i le taimi au fotu mai le tunu le o le lato manu malo le ua whapena no bava ai atu de tūlanga rei nei le ala le na e mai pe uma lava mo meo finale a sauni se whaiva e si ia finale ainu e whapena no batu whamonianga le tunu le ala wa fio mai nei tonu sini Australia paatasi ai mo le mai uma lava le mamalu le tunu o le HPP so se mea lava lo whaingo fie ia mai se batu mo mori whamonianga o ala mei e mai le vanga e mai finale le tofa la kudia ku kama longo wingo a whamonianga mei abaku o mea nei pe fōringa mai e re o mai nei tūlanga na ala mai sa iri se le le se senga na le malanga le HPP ma le malanga le o le mai sa iri vai e le ai ma se tūlanga finale mga le mai o le la aku kama tu dia tu tam ke si le fia fo itole fo o la ve fau e sau no e ai fo ile si malanga le na sau le sa kari aku nga ka yaku ile le mamau mal tato ofisa fa salaune e le hola le kalesia le to ina ya Simeona le Natalia
Ia, na o whaalongo la na vevesi. Na mafuanga la wa vevesi. Eina o mai ma se whaoso, pongi koko Samoa, pengia, ke whaalongo o koko Samoa. Ia, ai la wa whai e le pule al tai fono ia inei. Wo e ala wa sa awai na aso, kofu mare koko. Wa tu whai e whaoso le ie sa awai na aso. Aia te awia, o te la ke malia fo, ia awia i le kufa de tai fono la to. Ia wa mai ngai la le awai, ngai ia le awai. Wala wa fo i le malanga i Samoa, ai wala au mai ia la udi. O e whaasoa le whaoso na na watu e kekele pusanga awak. O lea la wa ola ai ua ia la vaenga le ngale i o mai. Lea la na toi fono nei whaele i pōa tonu e nei a sawa mawai atu na toi fono ai a wara kama i e ke saunga mai e da awinga mai. Ia o nā la na vevesi ai, wa ai oi koko. Nongo winga la, o le a vevesi mo i dola i. O le wa malama le tunu o le kau whawalea mea le wa whai. E le la wa o le unmo mea vina le o le whai o se mea o na rei mea le whau tua. O le wa mai le malanga le HRPP. E o mai fia. O le whai wa mai e on da penga e le tato moto Samoa vi ingo le tua le ami o le HRPP. Le wa mai e ta pena foi tūlanga e whapena na hapi ai. O mea mamalu ma mea vina le halo ia. A le te whanongo atu te loa a whapena se saunoanga te siri e whai mai nunga i a tātou whapena mai i pōn saunoanga le saunoa i lauri. Ia a tonu o le ate les whawhite auri o le atupu. A mea te whawhitai ai e se le whaaloalo le tuina. E a ona tana noa ni ngana masani, e tana noa ni ngana i manamana mui tangata. A ono le teimi te tala le tō whare whionga te siri. O le vāenga siri le nta ua au whai mawhawhaunga mo tangata o lo whapena o na mana e whau se mea i re lei. O le lai whau ia le tūlanga, ia mua pēle whaaro whandi, ma le whio hai o tangata Samoa. A whanonga atu lai i whainga mai o, lei o le mea nana whamatala, pe uma o tui whawhangu mai whaupunga na whaile milionga. Samoa, o le atu ina atu o tau lima, milionga, pe uma le mena i, vai o tau, le laku leku kama. Pe i o sanga whanga, pe i o se mea whina le, Lela e te mana o ina manama. Wafo e la o le tūlanga nā tole fo o tūli mai tama. Wafo e wana sila fia le ia King Pelo, wale o toe, wale o koe a foi, wale o koe e fia i e le manu to tele le manu le tuno. Ke le mea pepelo wa whaalia i Samoa. Whai lava i lunga o longa mano, sia vai a King Pelo sa le e se pisingi sia langa. Alonga ko lua malanga whanga i au kilangi, ana whaku pisingisi au kilangi. Nungo inga koe kiki ngai foi whaku pisingisi ale o Brisbane o Merepongi. O mea nai nu, o man whamea le whionga pa i le tue foi ale veke. Ei le te me foi ai. E sa oi la, veke mai ai. Veke mai ai kuak paan mo mau. Langon whaame o tau, wame te tau papa i luma ale leila vale. Wa to vai ne me le fai ne ofisa fasa laurea ale fasa o le la to ana me fai o le fa fanga o tangata di pepelo ai vai o to a woni ta to popole tu pe vai e fiu lava ai de pepelo e u lava o tanga malala pelo le ta to vai a Samuel le pepelo ia e u ai tanga malala le ta to vai ya lio ya le wa tu di se malana nga venga le la fia no so le fia na le fai lo atu le ama ana mo tu di se malana venga ono le pepelo o ta to vai ya pulia o le ta to vai nei pe to e mena e wa dia me le te le o me pepelo ia na ua musu e fai misidonga ai mana e finale e to e faulisi pepelo manisi pepelo te foi atu na ne mele tupu nei le fafonga Samoa awani tato se tia o tato noa o nei tangata fasalau o tangata pepelo o le matua pepelo o lava pepelo le foi a ina mai matua ino ale to tangata pepelo e lana e awani tato mama pe tato te vai e famatala langa tato ya lo fai tangata wa mahali ni waisi wa ma onga pepelo tangata ne wo la waisi le langi o ma ave pepelo tangata ne o le matwale ala fa mele ino ai le to le pepelo e ai to no fale sa mo me fo ia tala i to no is foi fai fa ia wo ia ile
ia mea fina le ua pa u mai na luisi tu lang ona la o le mea ne o le pepelo le o lango le pepelo o lango le pepelo so se tangata lango inga fa nga maro le fasa o ka ngaka kara pepelo a ele mana manama le wingo de portole fo ave fai so su enga e te fiu fa manama mai le moto sa movi inga le tua le o tau o tangata tara pepelo a to ilona to te fia manama le to mele fai o la su e la wali i kara pepelo ne la wali i kara pepelo e ia au nga oi ko kom ia au fa ale mafau le au la wasa tangata fuina le popoi e wato le to ruo le si a alu la vai ai o le tum moi tangata fa sala lau via o isi le tato va ai le ka o ai lau mei ta va ai me mo e tangata nei ala to te fa matalaina pepelo me na le tunu ia wa ta tau na ta fia wa ta tau na tu tau na tato matala e nisi fa sala lau lo iai ia di we fa ni me sa ia e tato te va ai pe e longo tu pe nunga tato pokalame nu le fo tato va ai sa nuanga nei o le matua le ma fau asa nuanga ia na fai ai nu fa me le aku de ku kama e ko kuri fe kama anonga winga onanga fanga o le aku kuri mai so le te fe atu ai nu ana va pe te li te fa so le se wiki o ke lo fa la wainga nonga winga o le mele we tu punei makiaki au skaria wai lo ma tangata ka ko so le fa vai so le kura fongo ka ke aku au skaria wai lo ma tangata fanga ia o mai wai lo ma tangaka le fai unga fia me o fai le ba ade na sau wai lo me kanga ka fase la a tina le e ka tua morta fale alili o me ne la o ma to o anga ku o efesi ni mai tangata yo lo winga le mele nei o la ki o nge intangata efesi le me tonu ana inu me felo ta vai ne o le ma popo ni me le fasa wai lo tangata i le temi tu la i mai le HPP e le ai ma se temi na fa tanga ina le fionga te sili e o mai ni malanga ai tu le malo o le la mai pa me mai tama longo vinga fo ringa mai e ka waku ia la wori ira mai no lato aisha ma no si de pepelo anu wole ma faina mai e face de tunu la ma wole sa wela fia bebe fa pe se malanga fina ya la ma wole sa pe fa pe se malanga wole ma faina sa we face de tunu wai lore tunu kala pelo e la ku ni ngai fika mari e fa ka singa nei le mele nei wa tau se me e longai mele la ko te faia sa o ele silo makua ia kawa se mea i longa ai mea nga ia pio tu nanga nei ai o fisili mua na tan fisili le tonu o le ame wole tua ia na fase su enga le va ale na sau o le ame o tanga ta ele so fanga na to fai mai nei o se furu pasene do o mole unga famisnonga na to fai mai nei loka ia le fiona te sili o me na wo e se tangata o le pepelo o le ana vai fai to ai e sasala manu pia mena lo te vai ne lo fasa lau ia o le makua fasa lau au te lo e u le te sila fia tele fo wa so o mai ya tangata lango le fasa i ya mio ma pepelo le fasa wa pole lua e nei fo i vai ya so talu ai sa o fai tau ai fo i lunga ma o fa longo fo i se fa se tasi fo i o tina ile le tapena ina le o le asu enga o se tamaita ila le le o Queenselani Queenselani ia le alana o matamata ai fo i faiti onga wata ape fo i lunga o penga tafa ilangi o le sa o na fai o tongi mo tongi lono winga o se whamatalanga se tasi o tina sa ia fesosoani i se tasi fo i tamata i wanga ko fa ka mai ka ko la fo ngar ko fa ngi ka mai ka te loaino sa fesosoani ai la tinale i faingola e le si fo i tamaitai ona sa tau su ese sponsorship le la na o so i lo le o le tinale ai o tinape lesan su i tu langa fa pe na ia tape na i leo o le mea la ua tupu telefo fa mai ia fa se a tinale o le mea tonu le ta ua uma na seki le tamaita i manu malo ua uma na seki le vaenga le tamaita i manu malo ma fua lai fa matalanga le tina o le tinale sa ia maua le pesta poletasi o le ua uma na ia i tatonu o le komiti o ia na te faia la e na te mamanuina la e o le tamaitai o le amanu malo le ngata fo ilea o lea sa fai ia fesili ia tamaitai ia tauwa o le tamaitai le wa manu malo mai nei ele itali ina na fesili
A o lea na ave i ai le best interview. Ai o baba ai atu i tamaita i o komiti wana o matamata i le whaaseal tina lea i le siaso. Ai so o mai ai loa male aso na so o ai. O ba ai atu loa i le tamaita i lea na te whatuina i al pese lea whaapea a nga i le ia pali i fo i lele. A sa pano e po oi pali i lea e whaitio i le malo lea tunu uilona a sanga ave ino tupe fo i loan i tangata i le tala fia ngai telefo. A vai atu, ia pe ala o le ula lea e loto i mai ai tatonu o mea nei, nai fai mai whato e senga. Fai mai whato e senga i le mamalo le atu, nu umato e whaasa o mai le best interview, le tausala o iana te maua le best interview, wha pe na fo i male pe uma male puletasi i mala eilea puletasi i la whaalongo atu ia. Ai o baba ai atu, o la fo i atu o mai ai malo uke, lo uke lea le au slate, o whapea lo lea sole. Ai longa i eise mea iai ia sapora sa le whasa se i moni, se i moingi la ko me, ua kuluku whaasolo a koa la ko me wha. Matau lea fo i tole a foa o le, peia sa whaasala ia kuingi selani e le toi whaia e la tau ni mea lea o le tau vanga o le ta i lingo tamai ta i la le lei. Ona o mea pi o lea fo ina a mata mai lava i le alo o taitau langa lea na fo i mai ia le alo o taitau langa i nei ma o ia ua manu malo o mai masiona tina, masiona tama ua manu malo. Ai toi wala au mai e toi o atu ma toi a watu le pale e se le whaupoponga o e se le whaupoponga o ai o le tau wak. Lea la wana o wa finau lava ia le tina langa sa whaatala noa lava le whalitua le ia o keti o le sifo i le tio sa ufai nganue ngai. Lea lava finau le tina i le fea o lato ai ku i fo lava i lunga le alo le o keti taulanga whaapale kama ika i le fia mana e ave o ia na wa manu malo whaapale le pat le hala le mena tupu. O sa o ai sa boa o fai unga na au mai e tūlua le alo o taitaulanga. Ai le ai se kūlanga o le kenge le wa manganga o i le ia kuing selani o ia le wa manu malo. Na sau fo i lea pe ia o tausanga le na te anei le na manu malo mai e le fasa. Po o na tua atu fo. I o le sau ia le tātou tene le na manu malo i le tātou misa moa le o heilani. Lae sau ai o atu fai a heilani ave e selo na pale ai wha pale la tau tene le se tūlanga lea la pe ia na whaalongo na whaasala i loa e le i toe ia a lewa toe tatala wala whaalongo atu le sau noanga pe i ono tau sanga lea na a lea wha ua toe tatala la vai nungo mea pi o tole e fo ua au uma ua so o uma ia lango al fasar kalpepelo tole e fo. Ia, ia tele na ia mātou senga tūlanga. E le wingo le upu pepelo, mea pepelo. Ia, le whata waina ia le tūlanga ia malam sa mta upu. O te awa tele ma o te taritonu fo ia o le wā o le whaafonga le manu o le atunu. Me se whioi o nai a inga, lo whapenana ia ina lātou whina le lātou whanau a wā fo i le whinaunga fo ia tā le. Me se fo ia le tūlanga na wawhanga e tio sui whanga. O le mea tau watu e se manatu whina le ia te whaamarurua tu lava o mea umane, o mea wa umane tu tupu. Ia au fo e na o ia se saunoanga pe e saunoa e o ia te taritonu fo i o mea lava a wā fo i le malam lama le whaafonga le maru le tunu. E peta iane o no mea wa tupu mai. Pira le wa to e langa i fo i whina ngalo le tunu pe o na saunoa atu le tamaita e mota. Bi e ta wa fo e wae a tato le whaleoa o le a whaawawa i pe ia le te ngā whainga whapene. Sia ta whaalongo atu o tutupu mai nei mea, ai tutupu mai na vai whina ni, e ta te langona e whaano noa. Le me mua ai le sao mau whao le te sao noa inu, o le te ata o mea nei, e tau nā fia i tangata o tamaita i na misa mua. Po tangata whaina le, o nā tauna o tene ma tamaita i au le lei. Maria la. Ia, e whanonga tu le ke kau le ngafa le tūlanga na. E whawhenga e le piki se tangata. E whawhenga.
o le mea fo ia ta te o ia wala mala malama a tofi o i nunga tufanga tofi nga maununga ni ekadesia e tofi mai o i nunga i tama matu tua wa leva na tau tua ta ngata na faife au ia o tamai wa se e tu nunga i tunanga maununga di sea presidente e va pena fo le fakasa i to i ina o atu nunga to ina fa atonu e atu nunga e fa pena o kamalana la ko ke filifilia mai se kangaka o le fe mo o ya me samo ya pe fo dinga filifili me makapil mana ya ia fa tonu mai le e fa tonu mai le makapi ia la fa de sa me wa ke de ka o de ia fa makapi fa tonu mai le makapi le mana ya no minga no fa tu ya ai vai ne na i fo dinga se me na lan fa de tonu ole mea e mai pe ta mai tai na o mo ta vanga lo ya la to ye fo dinga lo fa ye de ta vanga e mai e fa foi me fa pene na ya ta vai tu ne le ya pe ne mena ya o bela ta wo se ta siotina tu lo watina ya le sa fa ya pese pe fai nei i tangata pe ya fa pena sa e te afie me nei o lo sa i le la de yo sa mo mena na ta te fai atu lango fo dinga na fai le tua ai nu ai le fai le tua ni vinga balea me ni vinga fa pene me na te fa sa wai fo i de ba ngo do sa wanga ale pina le fautuanga a to te fa longo fo to i pe pelo mani sma me a to mai a fi o nei to enga tu langa fa pe to le fo la ve fa e sa no e tate alofa i alo tamaitai o le tau vai tau vanga le ato le fo o lana o mai matino ana o mai ka wanga un ka mai ka inga ia mau ka mai ka i fatino le tau va a le o ata tamaitai tu sai fo i mai sau no anga tina le sa fe so ani i se tasi fo tamaitai tau va wa umala manga se kiel va enga tanga i tamaitai manu malo ile tala fe ngai to le fo ma fuala alfa matalanga tina ele ikali inga le fesilio le interview o tamaitai a le o fa best interview fo itole fo ya pio de no fa nongo ya wa ia malo fa nongo de sa ma ia fa manga fo la tu fa tu senga ya ja fo ia te tali ina fo ya ja ia de fa nongo tu fo ya fa pele la totala finale wa mai manino lava no vinga lava la wa mai manino lava de sasi ma de se ia sasi me uma telefo ele ai ma se sasi pe ai a fa yo le nganga le safia mana fa malo tamaitai le ya le wa fa ai lo le fia mana fa malo ele italiana le fesilio le interview ala wa ku ele best interview wa fa ina ngala manga oi point inga ya malo ya kengele wa fa ina to fa manga fa pe mai e ui lava wa to fsu ya ia fa ina fina le wa ave disi ya lo le tunu disi tamaitai la le ya to ese mai disi tamaitai o le vingalan la to fa mtalanga e ui lava ina ave ese ya tu langa na ai lo fa tu mawina pe ono lo tire leva noa mo meu point e si me la to na fa manga ale melete te so to fina le ya ia au nga fo i le fautuanga le o le winga na le upu point kalangoa lai upu point o le a le me ka o taleni a telefo o le a so fina ngalo i le me ka o taleni a wa le sa o va ai tamaitai le na sili o sili fo ilan taleni o lan taleni o le taleni la tamaitai le o le pese a ekisua o le pese sa fofonga ina i tamaitai le o ekisua fo ile mana ya alpe sel tamaitai o le ala na to e usu al tamaitai le wa malo fo ile pescadengi to e usu e ile pese ma palu wa ile ava to le fo ile se cadengi pa wa fa mole a fa mole ako ya ana le si tamaitai le ana no me fa no e tele la e wa ko mai ka o le si tamaitai mana ye o le siva nai fo ya le si fo tamaitai ya te kai pe ku fo le fa pe siva ai lao o le ai lao ngai mana ye siva nai fie le si fo tamaitai le na fa o le si ya ke la ya pe ke fie la i ka mai ka ile fa mai langa siva le momo siva nai a o le si fo tamaitai wa o le film o le aso
Fo ilele koe kepa i lo tupuanga pe sa e ha pe la e fa sa onga fa sa mo ina ole. Fo ilele o kaimi o aso ia sa i tu rua tangata. Ai ina ua susulungia ele tala lelei. Lea la wa mafua ai le sa tauro o Yesu Keriso lea wa tato a makako la e pa e ai loa makula nga fa pe nga usulu ia tala le kasi nga ka le ni sa fai elesi lesi tama ita wa lea ele pe na fai elesi wa tonu tama ita au la nga walu ala wa ia mafau lo mata e tatau lava ona mana ia le tale ni le tama ita ile sa faila na ai la o nai fito le fo ia ai amainga ia ole pese a ekisu ai panuai le ava a le na mo ia esa o a ia te au ia esa o a faitionga atangata ia sa awai awana mata ia walu o te mata le anga foi o ngai o ke foi le e fa auto le foi fa auto ia le foi dale ngol me le tauanga le la tau le ka whaangoa ia tau le fo. Ia ngā fo i mo meo whautuanga, ia au ni e whanua noa, mo mo le whautuanga, e le mo nei a mo le anga i roma, wa le tato te loa nei, ia o le tūlanga fo i na wha au ai le tauwanga. Ia o mea whina le, mai ana mua, ia o te tari tonu. Le o tana noa ni tari ne, a tonu whina le, wa mai ala tau me whaare o la tau tangata. Nonga winga, o la tau fo ila o wha o ngalua. E o yanga bua. O le mea, e nga i tatou i luma. E nga i luma. E te lu ia le mafo fau le tangata le sau. Matolia le menen sau no le whianga te sidi. O le mene taua i te le te au ia takta tu le epa. O se ana wha amala malama anga. O lo o mai ia tu langa mana malama i le anga i luma o tangata. Ia mise lava pia nga ka o kai le lei la to te amia ni tau mafa e mai upu e ola i tonu so se tangata le lei lava o tangata e whaalongo longo i tangata le lei ai nu a le tele o tangata le lei ua whaalongo longo i tangata pepelo ma lua i ua na whai nai o le la ua mai nei whai mai o mea tu mai o le a le mea la o ai a tamai te toesu e mai nā mea o la tō le tupulanga fou e mana o mia le poto fou ai nu e mo mia e la wo la to fai la to ala mo le fai tau vanga o la o to fai o a to e mai winga fa na ma fu e na vende e le o ia se to fa ai nu e le o ia se to fa po se poto ata mai la to te fa foi nai me fa penei e avelo o matangata e te fa foi na se me fa penei e te tilo le lumana ai nu e te le tilo i tua e te tilo i luma o alo mawhanau, o lo sa ili mawhawhau anga i luma. E leo sa ili nan mawhawhau i tua. O tua ia, na o se mea whamanatu. O atala noa nei la to le fo i ngā luenga sa whaatino ina mo le sa ili ngō lale lei. Le ala wa o mātu ngā luenga i peo le best interview, mo kālengi manate. Ai se i whaitola u whamole a. A o lea la ia te au la. A o fōlinga fo i la. O fōlinga, mua o le pest au lele, o se tamaitai au lele, to le fōa. E au lele i mamao are ko a kolu lea e kuloa wa uia kaukala sa o ha, kere fo ila wa uia va ai i ai. E au lele i mamao a le siteine lea i ai to tonu lea i pikinga. Ile, ngana ngā kore fōa e wha o malau sau noa. Ale mera na o te mana e whamatana me whapena, nanga ali ali meino me whaafasanga. O le te tala noa tu me ia mana malama le anga i ruma. O ruma la, le te vai nei, matoria fo i len sau noa fule whiunga te siri mea nei, ina o saulista mai ta i whina le, e se ala le au le lei ai nu, ana te leo mawaina le mea nana whai, o matoria le ampasa le ala te suea, e whiangai le teine au le lei sa mopo ani, e te tauna mana malama. Ia atoa uma vaenga o le tauwanga ai nu, e le ngata i lau au le lei, wai au le lei umatangata. Paula vai le teimi whinga keo i oe. Ia mo sau alisi tangata te tali tonu e au le lei a tia oe. Au ngā paua whare tonu nang keo unga, a le lei a te te unga tangata. Langa e tangata whaapitoa e whia me whaapea. O le tauwanga la, e te haru se vanga se tasi atoa to uma vaenga pio na mai ai. Le at whanonga le whianga te sidi. Le tūlanga tonu ana,
Ia le ala sau nei. Ai pi o te whaatauina lo whinangalo ai nu. Ona lea te lea le wanoa e whaire me sao. Ai le ana mo matau li whenau whai atu. I tangata lato te whaia mene. E te tauna mai ni tangata e whinale. Se e sean mo le whinale. Mai tangata sa lato kau wā mua mua. Ma siri. Pe siri pe tu lua. E o mai e whaile tau vanga. A le mai na le vanga le. Ia tas tia ta vai atu fōringa. O malata fia mata le misa. Mo a pa pesa. E wha te whenga mai nge kai. E piki. O le mea foi. E sa o ele pese foi ele e maki vai fōri. Ainu, ana whape o au te Sofia, whai sume whape nei. O te aru, tusa po le atu mo tā. Kia le su e merekeni aru lei mai Amerika po o perkangia. A mai i sau e si e tiro lei. Ia mamai lo mani sui mai Samoa le lei, le wha Samoa ma le lei le nganu. Ia mai, ia na maua linta ngata sto lima. Ne se to lua mai e se mai. Ia ma se to tolu mai a tātou. Ia na mai leone le whai ei, ia mata tūre lei. Tate vai au nei whau, e rana mera nei. Whau au tato whamasino Samoa. Whai lai whau au tato whamasino Samoa. O la mera le whau au e whai tato whamasino. Waso solo whaafi le mera le whau au. Mera rea, o se whautuanga mo o tau ati nai e whai whautuanga. Se awa le ita. Ia e, talia ia le whautuanga. A tono le tau sanga o le ane lei, a bea fo indi sasi. Wai le mpaintau whita ia mātou langa le whaari mri tau sasi. Le wato mai nunga TV, wato mai nunga Facebook, wato mai tau tino mai na iere sasi. I le mpaina nito wita, ono saifu intara le atunu o le whai atu. Ia ono tu langa o me watu tupu. Ai le mpaina e whapela ita mai atu le fua. Ia whaati, ia aika mai wo mana e whatu ese me le atunu. Pio mea whapena, e te tau laman tato, e le whiau tāua. E o te muli tai fua o tau ia mele te tupu mai sa moa tele me i tato te noa. I la lato muli, i la mele wa tupu mai. So ni wha vaso tu la fono e whai lava. Ia tani ia whautuanga, ma nei ato e whai o le tauwanga. E kau whai langa aru ka mai ka ile e whakupese. Ko e usu se pese whaamanu mai e whakis pese whaamanu mai le akungu uli pepelo le nga whai i le kau wanga to le fo. Ia le ia se mea o mea whapene inu, lango le tupa vai, se so whaano alo le tupa vai, e whaamanu lua te tene tani atu le tūranga le whaamanu. Anua mai ngei mai ka ile langa pese. Pi fōringa fo i e anu nga isko i ngokuna e parwhainga nga pese malea ia le wase i e le mamano le akungu longa ar le pepelo ianga mea nga whainge. Pa wane ne tala whinale, pia tūranga whinale e malama fo i wai pesiri mene o tāleni, ainu, o mene o tāleni, mo meo pese, ma meo tālonga, o me whapena. Ia e podeana ma se mea whare vela to le fo e le se pese a le kenge le o le pese a eki. Ia apen mena lai fai tio ai le mamalo le tunu ana fai tio ai ai sa wai ro mal palu ava ngaro fa pe o fe ala me e lu kaling o pese por palu ava o pese ek palu ava e le sa kaling ia na fa pe alo au te siva ngai fi o fai ke o ko re fa fai ke o ke no o le tu langa pena yo no fai si to e mai e leva no si to e fai lau siva ina o la ko siva ai au fai ke o ko ia fai ia e uidia si ai no te loa ia e nga fau tuanga le maru le tunu ia tato wo fina si o tangata ia poto ma tangata talia fau tuanga e to le e foi ma to e matemati foi tau vanga i le tau sanga tato foi ia na afia nei mia si le to e oso foi le la to e oso foi le la o ni tato o tato o no fai se o ke o vai a ku sa fai mai telefone le ma ko ia inga o le e fa foi ina tau vanga le o kanga ka au le sa alu foi le uso mai ta ile tau vanga misa mo ta sima man fa ia o le mo mai ngi kanga ka kana pepelo ma me foi le ngai le o lango fasa o ve ange me o pisingisi ma me ai o lango se ai le lango le ta app ma wan ma mia ma me sa o ma telefone. Ia manango lango le ami tono le tu le fa matala tu taia uma ai no. Ia wa fai ia kanga kakala pelo ai a fai nai la to ia sa bola watu mai pele le loto ma le nganga o fo taime fai ngadue ngai to le fo tai lava i lunga mato ape fo ringa fa ape fo tato YouTube me se fo i mai mo mai le mano le atunu matapua i mai tono maota malawa tono fai ngadue nga fa manuia le atua pui o tau mai fa le velave ono tupu fa fo se i ne yaso
tātou wheloa i Pokalame le tātou fō mai le aso a tae au ai whaasoifua ia sa moa mo le nei taimi. Satani yetu